Ah bon. Shifumi. Mais un peu juste pour gober pouf pouf pe Draxon hag Non, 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 Shifumi. Ok. Ah bon. Shifumi. Evel-se evit ar follenn hag evel-se evit... Ok, on peut Paul. Allez, allez. Shifumi. Shifumi. Arabat eo dit respont. Betek m'en defe echu. Ah bon. Ur wech m'en do echu, ba respont a ri, an 13 respont. En urzh. En urzh. Hag en urzh! Goulenn kentañ. Ha bremañ mar plij, ne ri. Piv eo da vamm? Da soñj, dont a ri a-benn da respont d'an dek goulenn. D'an 13 goulenn. Nutella pe kotigell? 322 nemet 5. Petra eo anv familh Dominique de Villepin? Ober a ran? Ok. Ha gwelet 'peus dija da vamm en noazh war Internet? Mat eo an urzh? E pelec'h out aet da vakañsiñ ar wech diwezhañ? Petra oa respont ar goulenn pevar? L, E S, P S. Bloavezh an Dispac'h gall. Anv da eontr. Ha gwelet 'peus anezhañ war internet? Deuet out a-benn da respont d'an holl goulennoù? Pas peus c'hoant evit ar respont. Deut kemer da amzer. Bon, ah, parce que soñj ket deus. Estreget Jeanne-Yvonne, 1789. Ah, regardez lar en urzh. Ah, en urzh. Kreg an hini gentañ, ma peus soñj. Non, Jeanne-Yvonne. Jeanne-Yvonne. Yeah, ah, ouais, ok. Non. Non, Penaos bet? ok. Non, l'arrêt neus non. Ok, non, ça va l'air. Ya. Ya, bah, dé. Non, non, an trede goulenn. Ok, 3D. Non, graet e oa an trede. Ok. Non, arrête. Laurent eus 1790 après. Ninok? Ya. Eus tout? Ya. E bet oa daou boent evit... Ya, daou boent. Daou kentañ. Ar plij! Dav eo lâret n'eo ket ken aes aze gant ar stress. Ah non, chañs vat.